Ассаламу алейкум, достар! Сіздермен бірге Али Кейзет! Бүгін біздер зомби ойнайтын болам! Зомби скил тест, достар! Смел лайктарын басындар! Біздің қасымызда Q-стайл жігіттері ол Супер Кигач және Миколала! Ассаламу алейкум, достар! Түрлерінде өрекшке, түрлерінде өрекшке! Миша! Ормаңдар! Ормаңдар, достар! Смел лайктарын басындар! Бүгін бізде катадан емес, бізде деген зомбиден скил тест. Мико астында түсіп кеткен ба? Давай. На пишпам, а? Респаун, энтер, кит-кит-кит. Вот ты меня. О, брюн, вот ты. Кендер, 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 хайда, хайда, хайда. О, она гая, сок Мико на горах. Угар, достар. О, она уртик, кит-то на горах. Уртик, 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 Кьюат мейк, вот кашам кит. Энтер вас салам за. Так, халай уйтем. Мы на мандаге едхам. Ой, вах, ладно, ебе, шашлык он баскин. Трое, брат, чуф. Мно мини инжинды мне дал. Давал мне басында. Кита мне на мне дал. Е, сам на дом дарва. Тура, тут. Я мне жизнь жоп, когда же главное жизнь. Салай уйтем меня. Так, халай уйтем салай. Ема, өттім, өттім. Так, я дура отырам, батчын шығару. Ай-ай, енді пышақ бар екен. Так, Кигач, шықтек, давай. Көрек, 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 не істеп отқан. Шық күттім ой. Өте бай, давай, барат. Надо мен, білім. Ема, басылақ тұру көрек ба? Очам! А, Мишок, мене үйрен. А, опа! Ема, қалай өтіп. Финиш! Ой, на изи, о, на изи. Ана тура отыр, ана. Ааа, Мишоктар. Тілін қара біздің зомби. Так, ойбен алдым. Алдым, алдым, алдым. Хоп, ах, мен құладым. Енді алдым, бас, бас. Ема, қиын, достар, на жер. А, бакалға мұна көріп ша. Басылға қалмай қалды. Е, бір жақсы, жезін жау кен жақсы. Е, басы ләқтіру көрек сияқты. А, басы да қозға. О, шашылық қот мен басын. Шашылық қот. Опа! А, түскетті мен! А, уақ, қасыққа, білуге болады екен, е? А, өтуге болады, мәл жерден. Өтуге болады, деген оға. Қалай, Иван, немесе кіру таймингпен. Е, е, е. Өттір осына. Оп! Мико, Мишек. А! Төм, нау, құлай берді ау. Сон айтым, құлай берді ау, ну? Так, қасық ба. А, асықпетті мен. Е, басы ләқтіріп, жетіп ол қолмай ма? Басын ләқтірам. Болмайды. Так, асықпа көрек, асықпа көрек. Ана өтті, ана Мишек. Ана Мишек өтті. Че, өтті. Шайме асықпа көрек. Оп. Ох. Йома, қалай тұрып қалдың. Қан-қан болды о. Так, бізде 20 минут бар әлі, тезе көрек. Е, нормально. Тоқта, о, өтіп бәтір мен. О, өттім, енісем. Қош. Енісем, мұнан үстіне турап тұсайды о мен. Чекпойды ар жақты. Қайдасындар? Басын лақтырғаны қалай лақтырам анаққа? Мен лақтырам басын. Ол чекпойнтқа мұнан мұй қалам босылсын. Надан қалай өтігі? На қызылзат, не қызылзат? Білмейм. Турап тұсамай ма? Масировку ма сондай бірдің ауытын ау деген? Иманың пингі бұн көтерді өтімі? Сондай бірдің ауыт? Жерге түсен бәкен дейді а? Ой, Мишек. Намын Ааа, Мико айтпайды ой, Мишек. Ааа, ешек бас. Ана жүрсін ғар асын. Ааа, ет бар екен ғой, сырасын той ары қарай. О, урод. Соған басым жетпей тұр ғой. Шал, не істедің ғой сен? Ана, әлжірім, пышақты өте алмай өтті. Қай жерден пышақ? Ааа, ол оңай, мана жақты вайше пышақ бар. Оп, мен түсе өресен бұл атшар енді. О, міне, Мишок, ана ұғыра жүгірсің ғара. Қайда, мұнда вайше пішеу екен дар.
қалайсың Мико? Шол, сол. Басыңды лақтырасың. А, солай ма? Емі, мен тағы мен ана жерден. Займе, займе, сит, сит, мен. Міне. Давай, давай. Оңай, оңай, мына жер. Эй, Мишек. Пышақтар өлді. Давай, давай, тағы кеттім. Ана жерден басын лақтыра ма, Мико? Иә. Ай, а, сойып самасын. Так, мына жерде тұрасың. Басында лақтырасың. У-ху! Өттік. Ема, достар, смело, е. Басында қайда ана пышақтан өтіп лақтырасың ба? Ана жерін дәл пышаққа жақын, е, пышақты. А, сен келдің ба? Өте бер, өте бер, лақтыр енді пышақ. Тайминг лақтыр, жүгіріп лақтыр. Қатты ускорен көтер мешкінді аспанға қарай. О! Ема! Өткіз, өткіз, болды. О, смело. Кетті, қайда. Так, енді мынадан бірмей, анау мұрт үндемей тұр. Мына бірдеңе ойласам. О, екі адам керек ана жерде. Түге шық қалдың сен. Қалдың мен. А, біз чекпойнт тауып алуымыз керек. Опа, давай. Эй! Сигнал, бүрін сигнал. Е, мана жерде у бар, Мико шомыл бол. Ай! Сигнал шомылады. Е, мана біз тайминг пен әдемі өттік кәм. Кигач өттің бе? Кигач шықпайды. Кигач шықпайды, Мико. Мен өте беремін, давай. Ол балың жоқ. Так, мына жақта екі жол көріп тұрмын мен деген. Ені сесік ба? Иә, екі жол көріп тұрмын. Мына жаққа екі адам керек деп тұр. Ой, короче, шок. Давай, мына жерге былай өтіп көрейік. Былай өтіп көрейік. А, тайминг жестко мәзі. О. Е, оба түспі керек па не? Оба түспі. Окей, гаш, оба шықты ғой, ақыры. Так, мына жерден жоқ, ана екі адам тыққа міну керек ол үшін, мына жерден. Иә, да. Мынау не енді сонда, мынау не? Мынау обратно келеді жасын. Е, мынаны қара. У! А, солай ма? Так, кеттік онда. Опа, давай. Секрана. Оп. Түсіп кеткен ғой, мынау ешек. О, урод. Мына қайда келе обратно? Киге чығып кетер ғой, киге шығар емес па? Суға түсіп киге. Адам керек маған, адам керек маған, адам керек. А, ар жақта жүрсің ба? Адам керек киге шыға. Е. Уа, құладым мен. Е, ма жынды екен достар. Жынды ойын екен. А! А, шап. Уа, мына тұрғызбай атыр мен. У! Өтем, тиме, тиме, өтем, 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 өтем. Ема басым жоқ мен, басым қанап отыр. Өтем, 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 өтіп бат. Ей, гуд. Ей, кига чыға тұрғана жүрді. Тұрапсың. О, алдым, найс. Болды, кел кига шайын, ана секрет Мико келмей тұрғанда, давай. Ана түсіп кеткен ғой. Да, үшеуміз бірге тұра тұр. Давай, давай. Все, алып тик, мен, келей. Ана нақ қойды. Ана оның таяқ жеп отыр ана. Давай. О, мешок, не істей жүрін алар. Давай, мен надан өте берейін жаймен. Хоп. Опа. Тайминг жосқа қаға көрек мәжі. Иә, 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 кәм. А! О, қасқа. Урод. Тұр! Эй, кигаш, тұр! Так, сен анау финиш ау деймін уже, жігіттер. Финишке келген сияқтымыз, давай. Давай, сендер не істей отсыңдар? Ау, мына Микон алып кеттім. Давай, давай, секра. Давай. Ой, Миша. Тұр, тұр, тұр. Бұрғансың ғой. Ұрып түсір жүргенсің ғой. А, Мишоктар. Давай, да, не істейді екен, не істейді екен, давай. О, на какую-то ура, на ның бәрі ғой, Мишок, болшыш. Мишок. Жүрсің қара. Давай, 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 бол, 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 бол. Тезетіндер. О, қасқа. Бұрғанған. Эй, ой, кел, Мико, келе берші. Мінгіз, Алик, мінгіз. Ой, Мишок, да. Ой, мінді секерге алшы. Секерші, ой, сіп, ой. Не қылдың, ей? Ой, ешак, секершіш? Ускорен, ей. Басың ляқтыр, ана ортаға келді, басың ляқтыр, сіне жеге. Басың ляқтыр, ей, басың, кел, секер анда. Ана жеге басың ляқтыр, тайминг пен жоғарға. Өттім ау деймен, жігіттер. О! Мә? Ляқтыршы тайминг пен жоғарға. Мә, сен достарың, достарыңды күттейді ойдың, походу. А, күттей ма? Гет бірдеңе дейді, неғыл деген сөз, достарын ау түсінесіңдер ма? Маған дизлайк көрсетіп тұр шынды ма? Кеттіңдер. Ей, қой. Иә? Френдтің ақ басқа. Или достарың кішір бәлі өте алмай жүрдей ма? Соғы, соғы, мишек. Солай ойдым, аңғарап. Ай, болыңдай, мынау алжыған. Болай, 14 минут уақыттарымыз қалды. Давай, давай, секір. Давай, давай, о! О, давай, давай, ой! Е, мынау не істеп жүр, мынау ешәке. Ой. Шифт баспа, шифт баспа. Ой, тұра тұр. Ой, болшы, іштіп сыр жүрдің ғой. Сонда айтам, секір тайминг пен мұнда. Болды, шифт баспа енді. А.
Наған секірді. Ен секірін. Секірді бас енді. Ой, секірші. Ой, алыс кеткен. Ен, мынадам өте алмайды қазын аларды қара қазын. Шүкіт өткен қара. Ой! Давай, басын лақтыр жарты жолда келгенде. Ой, қасқа. Басын ұстап өлшір қой. Қайта жизін жоқ, рахат екен. На! Ой, қасқа шашылық қолын. Е, мен тағы өтуің бірік бөне, мұна жерден? Get your friends дейді, е? Жоқ қалай? Мен. Е, дәлші бар ғой, е? Дәлші бар ғой. А, бар ма? Уәәә, мен өте алмай қалдым. Қайда сіз? Мен басым лақтырып едім ғой. Қарашы, достар керек мәжек, достарың керек мәжек. Келіндер шындам. Давай лақтырдың басымды. Уху! О, найс. А, өттім. Мен басыммен тұрмай, келе, Мико, лақтыр басынды. Почкасын жеп қойған, почкасын қарыш, почкасын. Ема, киімдің сүріп тұрайындар. Тек, достар, біздің осылай видеомыз аяқталды. Достар, бұл атты өзіміз қойып аламыз, қазір видео біткесін. Ендігі видео, достар, кейгәтшің арнасында, содан кейін Миконың арнасында болады. Осын жалғастар, достар, көреміз. Сіме лайктарыңызды басып отқандарыңызға, достар, рахмет. Соңғы сөздерің, жігіттер. Жарды, ема, өте қызық. Мынаның ар жағы керемет өтетін сериясы көп, достар. Сондықтан давайте аман сау болыңыздар. Давайте. One like. No.